Кнїжкарня у Новим Саду достала мено велького сербского писателя Йована Йовановича Змая, а з тей нагоди отримана манифестация на котрей присуствовал и член Городскей ради за културу Ваня Вученович. Вон визначел же город Нови Сад потримал тоту инициятиву, бо шицки велїканє котри задлужели Нови Сад и нашу културу на тот способ предлужа жиц и буду представяц швицарнїк и драгоказ правилного и здравого розвою шицких будуцих ґенерацийох. Змай је, наравно, незабораван. Змай вшелїяк значни и за нас котри пишеме за дзеци, а видавателє ше намагаю направиц красну и интересантну кнїжку, як цо Змайова скарбнїца котру видала Лаґуна, цо ше под час його живота волало Дивот виданє. Окрем Любивоя Ршумовича, на манифестациї присуствовал и директор Змайових дзецинских бавискох Душан Дьордєв. Попри новосадскей кнїжкарнї, котра достала мено Йована Йовановича Змая, кнїжкарнї у Беоґраду тиж достали мено Милош Црнянски, Момо Капор и Борислав Пекич, а кнїжкарня у Вершцу мено Васко Попа.